ate te atanga mi ro rum ni tura cher riam chalbura meu zongin engkim hi ahun a hai ve mi alo ral anor line tol hun a ria bo hun a riang bokin ral rel dan thlak hun a hre em mai boka henge hian no pangte ni chungin nungdamin alahuma tuna zong chi keu chu huai sen chung chuang chal le nge chu a hringta chal le hi a unau te pani hian an ron bel le ta boka heng rol thar pathum te hian puitling kum an ban kai main tiang hian ral pui an nor ngal rep maya anni unau thum hi chal bur nge chuan a ho to bok nen anni pa faza me hi zong an nam lu sei fa te zinga pasal tharum ber anni ti hi alang takhieu renga ma se tun truma an ral nor te hi an khau hlea zuang hlim khowa lupa ku de ngala mi hring fing zet mai ati to na lama zong ming lian hat khopa che man zi alo ni na hian chalbura te pa faza po hi a eplet na riau theitlat maya tuna hian chalbura hian anni ho hi thamang thak du hle ma se helai lui kam treu le lung mun hi an bel chata ral veng te tan la chet a ol san na tur mun nge zuang hlim khowa lupa ku de nga hian a thlang thiam riau maya ma se chalbura me zong poi pasal tharo pui tak lo philbo mak to tu chal shum le pange kha alani renga hei hian anin kar thu hi thisen nge in ati to pang ti hi arin thei viu mai chalbura chuan rol thar pathum te chu a han thlek zo zowa heti la hian anni pathum hian ho tu pa berin arop na lama an sak lui kam le ngopui in nek na lai thim zo lai chu an pan chho thama chalbura chuan anni ho chu ngopui kara chuan a han lu puya helai tang hian ngopui hnuai thim zo lai zel bel hian ral hote buk lam chu apan puita a reilewa an han thleng chho thuaya heti thim zinga tanga an han thlir uluk tak hle a hian ku denga te ho tom na lai lungmun kara an ri buk chu an hu chiang ta viawa an ral veng te ro an zuk mu chiang manglo hlea hei hian chalbura ngai tuna ati thui ang reng hlea anni ho buk sul na lai la hi lui kama tanga thingzar oi thla te hian abo thim ruya achung zona te hian azuk kur thlarui maya hei takhi chalbura eroin rem changa lak atum khiewa thingzara te hian lon kaya an buk chung zona zuk noi chil hi chalbura tum dan ani chalbura chuan afa te pathum chu a han mel kol le dan dana chuta amilulak chem toy vat pa chuan ral hote khon poiler nena an lamkal te kha an langa kreng ani anin khur nge dan khu mu mai rual vani su khai chunglam thingzar kara te khian kai chho ta phot ilangin thingna te khi ti chelo theiang berin an bu khu chunglama tangin izuk nai tiang u a han ti sapa chalbura rot ang chuan thingzara te chuan an han kai chowa heta tang hian ral hote buk zone nai theina lai taka chuan an lut thlata a ma se hnai to taka chunglama tanga an zuk ve lai hian ku denga le akoi mi za chung lai te hi an lo mu hlom mang hlek lo maya chu mai ba ka an lam kal tir te kha an lo thleng fel then to lo nia heta meu hi zong chalbura chuan an ti sual teu ve hle ti chu angai tu ro maya atira khan an lam kal te kha lo le chan ngal aril ruk nen an mu lo laya an ni ho an ron le dai to chu mak ati ve hlea hei hian thil pakhat a hril chiang ngal hle boka chu engdang ni lovin poilal lai suka khuwa suak mun hi helai tang hian a lo hla lo hle ti hi anita ani chalbura chuan akoi pathum te chu hnai zeta a han thlek le rana heti a han en golden dan la hian kan tumlak atla rol lawang ti hi thil hlo om tak ani ve ta hi le kati an lamkal te kha an ron thleng vek towa kan heti ta ka hi chuan an thu rel khu kan ngai thlak ma sak lo zongin chet lak mai angam om don tari love a han ti sapa rol thar pathum te chuan an ho tu pa thu soi chu dik an ti hlea tuna hian ral ho te hian mudzai po lo la rel lova an lo lain beron mek hian an tan phim khurna tur asiam sak tam takher mai chalbura chuan ral ho te chu a han chiana chuta an thu sei hriat phak nge tum chuan niam zoka thom dim zetin a han chuk niam zal zala
heti abeng ahan chi chian lai hian ral ho te thu soi hi azuk hre ngeya an ho tu pa lian tor tup mai ku denga chuan an lam kal te chu alo ti pui mola an thu soi te chuan buaina lam ngot a chau ti azuk hre theya chiang takin poiral ho te chuan an ni ho hi an ron fin ngal don ti po hi chalbura hian a hrengal veka zuang hlim kholam kal te hian an khuwa zuang hlim hi kai thuai se an du thu an lo hril niin a hria an ko hnai maya hian anin kulto ti po an han hril vek niin a hre boka ei wang hian chalbura hian an ni ho hi khoi boi thuai adu ta hlea poi ho te hian an pasal tha pathum te ka ron tirin an rual hian tlangwal an ron tel ngei arina wangin chalbura hian an thapui a khau to don ti te po a hrengal veka ma se soi tawngin ku denga hi a lo hlea tuna an tom khom na laia hian an tan ral ven a ol sama wang le a hmun la an tan che ta ol sama wangin buk sul na hmun po hi a hre thei hle tlat maya ma se anin nor lak lo towa hei hian chalbura thinlunga buaina chu an tong bodon tho thove ti chu atu nget to hle ani chalbura tol le chho le chuan rol thar pathum te chu a han ko khom le a hetia thingzar buk zet kararal an rel lai hian chalbur hian chet lak angai don ti po a hril tange nge a ma se thal an chu apiangin an tom mun te chu sunjel turin a hril lok veka chu mai ba ka an plan dar vele an tom khom na lai tuna an buk ril lai a chuan zon lu vek tur tin ral pui a rel le ta a heti an ti hian an tan thi mai theina a tam pha le don ti ero a hrenga ma se poi rul ron thleng le mai tur te hi an ron lan ma nge in chet la khi angai ti hi chalbura ngai dan ania heti rual hian a fa te hi a ring tok hle to tlat maya hei hian an tan hun tha le chakna chu a thlen sak nge yang ti hi chalbura be seina lian ber ani hun tam an nei lo hlea tuna meu zong thlate tir lam pum deuh kal to po khotlanga anom na lui pui mong rala tlang dung inzar tharui phena chuan aliam ruai towa hetia thlaber aliam ta ka hi chuan khuwa po aron thim rui towa heti la hian ral ho te point mei pui po chep thato chung lovin amut zai an rel ve ta a an han mut fela tanga tui bur hmuam dani om vela chuan an hnar ri te chu ain chon ta cleara chu hun tak chu chal shum hlepa hun nga ngei kha ani awangin chet la turin an ni ho chu anin sem dar tanta a reilawa mautlon ai ma in lata chunglam thingzar kar buk tak taka te chuan an han thupil fara hemi nu reilawa hian akhat moi tokin chuk zongin thalfang aving lu ta zau maya heng thalfang thlok thale zok thin hian nuailama mutui zet zuang hlim kho pasal tha te hi an zukla lo hlea an chung zon taka tom an ni to meu awangin an tan la zuka thel chi an ni lo renga ma se an tum ang vekin thil akal tabik lova atira mi som don te chu an shok le thin khur la ya te thom chu man hlek lova an mut na tria wa zukin kil tlang mai kopa an ka lain atop lama chuan ral ho te chuan thom an chu ve taklat maya heti an sahuat lira an ka fu reng thei tak lova hi chuan an mika pakhat chu a trering ta hlea he pa hian anaka thalfang bur vu chungin midang te chu bokwa ka tol chungin a kai tho ta vek maya heti an han tho lai hian chalbura te ho tomna atanga lang thei si lova lungpui hnuaiamu ku denga po aron tlan chuak vuta ani hian ril rufim takpuin ral ho te chuan chet min tho kume rang takin mei kha chil hlum ulangin thalfang ron kalna lam kha bo ta cheu le tin a aw na sata hlea ma se an thlabar le an ral khel chuan tran an kho nga tur chu ati boi phariu hloma hei wang hian mei an thai mi hnu po hian tuma hian chunglam hi an ron tin emo an ron thlek chho ho lova heti la hian chalbura lain thalfang thla cholna hun pe in tum khat chu a han kuk deuh ra ya wangin rol thar pathum te hi an re mi to a noilama la ku denga te la in chalbura kuk zau thom hi an hrengeya ma se nung cha sham emo an ti nge ni ralveng te kha in duap man kan muta hotani ti hi in shelovem ni le hei kan buk ril la ya ahu hovin min ron lu khung ani ta khot hi le tin athin rim chu thimjinga ain ro sana sa hlea
Mase he ain so sakna thu le la hian omzia anei thui lo hlea a thentela an buk pon lama an tlan chu nual to wangin andar tan tariu mai ani chalbura chuan rol thar pathum te katkul zung lai chu a han bi zawa heti a keite kol shuai pathum te angai chan lok lai hian noi lama zuang hlim khowalu pa ku denga le a koi tela an rak le that thina ku denga te ho hian chunglam hi an ron ngai tu phalo hlea chalbur te tomna thingzar kur huau te hi abukhlom em awangin an la him ri hlea ku denga le a koi tela in mei an chil mit vek toa an ni hian ral ho te hian an tomna hnai taka an ron lu khung nin an hria ma se ku dengan a han chian nu hian ral veng mi somni lai te hi an lo ladam vek maya hei me zong ku denga tan buina tham zong ani chiang kher mai ku denga hian ral ho te hian an ral veng te hi an ron sutlang phot ani lo chuan an ni ho tom khom na hi tu man an ron lu po don lo ti hi a shelok veka hei wang hian ral veng po adu tho zual hlea an ni ral veng te hian an buk hi an veng phui tha hle renga ani na taka chuan a hualin an hual ping hi ani bera hei mai ba ka tan mun tha an nei veka hei wang hian ral ho te tan chuan ral veng te hi ka hlum masak vek hi an ngai chiang bang renga ma se tiang hian chalbura le a koi te hian ral veng te hriat mi lo hian a lai lum lai hi an ron khoi tatlat maya an zinga mi som lai an thi to lai po hian ral veng te hian an thom tak ngial po hi an hretlat lo ani ku denga mang ang a ruai to chuan thimzinga anaw te ho chu a han dap chop nuala chuta lang deuh ruaya anaw te ho ron tlan khom chu ring zet maya avin nangni ho me po chu mo in mit kha meng ta cheu le hei ralin min ron rum thaya ral veng tila tu ma thom shelovin in lo lalal mu khoi hoi ta vel mai ani oma hei bak zuang hlim pasal tharol te hi molpho takat lan chiat ka du ho hleinem ti le athima tlan kual chu a han ruala heti a phet boy sekla hian anaw te ho la lungpui kar sang triovut pal khusat sat khopaman mo chuan an tlan kual na samaya an vai hian ral ho te chu khoilai a hian nge an tom ti hi an bi kual ani bera ma se heti an te su la hian chunglama tom mi sang wal rol pathum te chuan atla fal deu apiang te chu an mi thazet mang chuan an lo melbing chat man zela an ni hian trio vut langwa rui awang hian zuang hlim khot langwa te hi trio rongwa rui thlar enga hian an mu thei tlat maya hei takhi chalbura ral rel finzia alan na zel alania heti atla fal apiang an ka thille chat ta ka hi zong mun sanga an tre thom chuan ku denga beng chu aver thei hle ani zuang hlim khowalu pa ku denga chuan maktak maya an buk hlat dewa ho an tre vele rong zel chu a boi pha teu to hlea atira an buk lai lumami hlir an thi lain tuna a hla deuh le lungpui kar lai vela lu ta piang an tlu le si chu mai ba ka mak deuh main khoilam sirami po an tre le thot thin hi a hoi kual pha na sa thei hlea achangin simlama ral ho te zunga wak dai te an treya chu mi thlap chuan tlak lam emo marlam da ya wak te emo an ron tre chuk le thot thin te chu mak atitul tul maya tuna hian thlala atlak to wangin kho hi athim viau maya hei hian ngai thatlo na lian tak anei ti riau to a heti la hian sar thli la atle thum vung reng maya zantir lama heng sar thli te hi atle lo nen ral an ron lan atang chi khan atle kol rui maya heta meu hi zong ring zeta avin an buk lama chun a han tlan lu ta helama ron tol nai teu khai wai mi te ang maya min beya min ron nor tu ral ho te hian kan tlak chin hi an shelak lo to ani e tin aw kol tangot maya heti aw khom na chan la hi anaw te ho hian an man phalo hlea ku denga hian ral ho te hian khoilai sirami po an ron khoi fo awang hian ne takin an ron hual nin a hria hei wang hian ral ho te hi tampo an tam hle ang ti hi angai dan ania hei hi thil thei tak po anin in person taka te an trele roi thin hian an mani le thuma ai po tamin an ron hual bet plat awanga kil tina tanga ron kap an ang riu renga
heti lai hian chung lama tang ero in an ni ho hi an lang thei vek mio maya he wang hian chalbur le a koi rol thar pathum te hi zong an che sang viau ti lo rual ani lo ani ku denga chuan anaw te ho chu thimjinga a han en kol thuaka tuna hian an vai hian mi za po an tling to lo nin a hria mun sang sanga te hian ruang le hliam tuar an tluphung toa heng mi te hi seng hoya wangai ven tur poin valupa ku denga hian anaw te hi atir ngam mang to tlat lo ral ho te hi an tam hlea angai top toa ma se heti a hui khom vek nuwa an buk laya an tom khom deuh lai hian hliam tur pakhat chu aron vak lut ta hlola he pa hian rum kak chungin an ni chu mongtolin aron pana aron tol thlen chuan leya bo thlop pain an hotupa ming chu a han lam ngal ruaya heti abo thlop lai hian midang te chuan an ron chel ngal sap sapa ku denga point aron ngai ven rang hlea chu pa chuan an hotupa ku denga chu a han mel troka heta hian trong hlei thei si lovin an buk chung lam lui kam chak lam dai atanga thingza ron kur thim thlarui te chu a kok khur tangar ngara heta chi hian ku denga hian thil omdan aman tlai khonu ve chia chu ve le rang taka ding chuakin man moin lungpui kara te khan tollu thuai ro khai kan chung lama khian ral ho te chu an toma an ni ho chu engza ta tampo ni ro sek se an vain kan kap thlavek turani ti le asilai chu chunglam hoya ka chu a han ruala ma se heti lai hian chalbur le akeite kol roi pathum te hi noilama an ni ho khosak dana wang hian an lo chuk fel then toa an nin lei an zukra rol hian zong hlim khotlang wal te hian an tom na hlui thingzar kur thlathim rui lama hian thalfang an chhoka na sakher mai chalbura chuan ral havin an tom na lungkar atangin chunglam ngot an kapa an boi pui hle lai chu an hai to hlea ani awalu hle to la hian asir marlama te chimlam le abul maya te chuan rol thar pathum te po an tol lut ve mek to a heti an buk omna tak an han thlen thuak to la hian ku dengala ala aw na sa hlea ani hian tumthum ngot chu asilai mu po aso to in chunglam hi akap de le dur thina anaw te ho lain lungka sang belin ron tol chu azo pain chunglam bok chu an ron kap na sa thei hlea ma se hetia tran an pek nat hle lai hian an buk sir dewa tol lut tlangwal pani te chu an ora chal hle le ral to na te chuan an milulak chem chuan thom chu hlek lovin an pirzoi ta nok maya an ni pani an chet nu lok hian chalbur le ral to na te point tre chuak man hlek lovin an bitum te chu an lo sat bok ve rop mai boka hemi nu hian chak takin khowar lam to noya chuan tlak lama luimong lama chuan an tol thlale tari ani khuan ma sain tlang aron thota chuta tanga reilewa khoron war eng rai to chuan tlang tin mual tin abo eng taraya he hun tharron thleng hian lu seifa tlang tina omte tan fawang kol eng tantir aron chu pui meka he hun lom om le an kumpluan nga fa khun hian tlang tina lu seifa teril ru te chu athoidam song thin renga ma se he hun aron thlen mek la hian khiang tlang lalpa sang le ero ahlim lo hlea ani mai ba ka amo parching puite anu pui du tak lal nu dar tlei puite chu an ngui rai maya parching pui hi lal ina afatenen an riak chota hei hi lal nu dar tlei pui le sang le te du dan po ani in chal le te pa fa an om lo hi zongin ngai tu in na du e mani ti in tiang hian dar tlei pui hian an ina asoi chho fek zel renga an ni unaw hian tuk thuan bolin lalte te ho chu tui choin an liam diaka an ni unaw hian rong bol pa hian an bu hak sa te po an han deng le ang chor thin boka eti la hian mual kil te po an ron loi traka an ni po hian an pasal thakho ber mai chalbura le rol thar pathum te thang chin rei ta deuh hi an ngai a thachi alo hlea an ni ho hnung bera hian an mual kil le pasal tha ni na nei kop ngat pasal tha ral thanga ero chu lanui ki vun chungin aron lang ve nula ani hian ngai that lo na ti lam hi chu anei ve lem lo nge ni an lalpa le a thian thaber ni bok sang le kong ka pui aron kan rual che chuan ari si lovin anui dir le tanget nget maya
hetia vei nei lu lova a han nui hi lalnu dar tlei pui le par ching pui te la in an lo run em to a an pasal tha ral thanga mihrin zia hi azang khai em awangin an ni hi an u nau dik taka an nu tra em mai bok nen heti a thoveng lui riau le adan pa ngai te a alanui dir nget thei mai hi an hau ang tan boka chuti an han hau bor lai chuan ral thanga la in farnu en taka enin pasal tha ngat te chule an thang china ei tur le in tur le in amhuak nga ye chal rum hle pale ka fa te hu hi tu kho pasal tha te ma in an khoi na hlei longe ti le ki ei sur chunga a bek ser thlan deuh zur mai tuai chu an rola chuta khan chuk lam chu khuang tum tiat maya meng ku chungin a han mel le a heta hi an zol biak nei mi ni om hrimin tun ma an ral be na lama a mui kak in fol le tapur mai ar hu khopa nui chu a han rol le tanget nget maya chuta meu zong lalpa sang hle nui za si in sum box si chu aron then vei suka asira lalnu dar le pui le par sing pui tela amma zonga an thin rim te nen an nui za talutuk chu anin sikin an khur tangar ngar maya heti la hian mol kil te la in an pasal tha le mol kil ni bok ral thanga che je dang dai tak mai hi an lo lom le em to a heting bo ruak rit tak kara po hian ani ral thanga nge zong an ril ro chok jang khai tu alo ni le keu thin renga reilewa an vai chuan chuat la ya te dot hlenga te chuan an han thu thiat fara heti an han thu tham nu hian lalpa sang le chuan an ti ron vor ka in kan hun ton meu hi zong a ha thlak lam talek leke ka ti zuang hlim kho te hi an re ta duak ani bera keini lamin ral kan veng uluk le ti hi an hria nge ni kan ram wal hol pona takngel po an mel an ron lan hlek lo ni in ka hrie a han tia amol kil te chuan an ngai dan an ron sei ve sapa an ni mol kil te hian ral ho te hian an la ron bi thavel ri nia an hriat thu an sei tlang pui hloma ma se paril ru chak le thil clear thiam mi ral thanga kamla khun aron thleng ve le a heta hian ral thanga hian angai dan dik tak ron soin akhai a hei engkim alangta alom mo lalpa ral ho te hian kan pasal tha pali te chuak ta ngot hi an ve a kan na watela sapui kol ang maya chet la thiam ngai reng ma ro khai kan na wate hian milu an khai sen lo an la ron hon nge yang mole aron ti ta chupa chuta avai bel ek chu thai tla in arisi levin suat bi nguru chung chuan a han nui dir le tanget ngeta heti a tho ni nan a han nui le ta la hi anui to phlei thei tamang reng lo maya heta me hi chuan pasal thara thanga me hi zong lusei fa te zinga tu te point an ngai nat lo hi arin lo ti tur hi ani le ta hot mai ral thanga ron dak chuak le vut chuan an lalpa chu aron mel le kura ngurapa iril ru tilung zurin kanna wate he ngai tu iak du ho su khai hei ka farnu te hi zong me che om nem ti taka zan khat maya tongkam khat le ka po mitui nen nap tui nen tra hla zong fom khoma rilut theireng an ni ti kha hrilangin keini ero pasal thana ran ni lo khiang tlang lalpa pasal tha sang le kho pasal tha tengat kan ni na hian zamna thu hi la kai min ti thiang ngai lo ve a enga po chuni sela hun hi han ngak le hlek ilangin reilewa zong hlim kho te hian kan la ka tlom thu la ka in kut khumin kan sia khu ani an ron chu nge in karinge aron tileta a heti ral thanga berin an boruak rit tak a chok jang khai ta ka hi chuan lalpa sang hle meu po a har ta huaya sang hle hian an fa tela nau panji hi a hriat china wangin an thisen lum phula an vache chual hi a ring hle thin ani bera heti an ron le thar tak deuh awang hian a fa te hi an che sul nge ya angai tlat thina ral thanga eroin an fa te le chal bura te hi ngai tu na anei ve lem lo ani bera hei wang hian a farnu te mai ni lo an lalpa le an mual kil te ani na taka chuan an khopum hian atong thlamon thin ani bera khiang tlang khuain pasal thadang lam chung chuang ral thanga an lo nei zet hi zong an van nei chung chuang hle ti lo rual hi ani lo ani chun wanglai a kai thleng chuan mual bo kho pasal tharual te chu an tei sup renga heti an bu ka an la lui ngut mai hian chal burangai to na po ati thui le to a
mual bo kowal upa hian an naw te ho ruang hi helai a hian azal tir vek ti hi chalbur le a koi te hian an murenga heti ruang an zal boi vel lai hian an rala lui kam chak lama tang hian an lo bi ru khi renga an ruang thir khom te hi an vain som don an nia an hanin zal fel nu po hian an buk ngai hi an ni hian an ngak zui tatlata heta meu hi zong chalbur hian a keite kol roi pathum te chu a han mel kola hei bak kan tan che thona hun tha hi vom le ngai sui an tlak na china khuan anin khur het lui ngata an khuti ta ka khu chuan ke ni hi min le chana min nor le jong an tum nge yani a han ti sapa rol thar pathum te chu an lo zaw thau le zak towa an ni pathum hian in chau le in chau ngam le ngam chu khoi danga in protection lova in noi rep mai hi an du dan chi ani renga heta hian an mi chan ral ho te hi an la tol du lo hle ti po an zuk murenga he wang hian an valu pa ku denga hi pase hel to takle lul zet mai ralu po khai ngat to nge yani ti hi an ni pa faza hian an hai to ho lo ani chalbura chuan afa te chu nai zeta an tomna thing zong thlar duai mai chunga chuan a han mela hetia chalburan rum fe maya a en to hi zongin an ni unaw thum hian engdang soilovin an ho tu pa hian doi zep lo turte ral laka tlumai mai lo turte le an riam te chu mangthiam nge turin anor le to ti hi an thathiam ngal vek thin renga an ni ho chuan an ho tu pa chal rum le pachu an han en khiawa heti an ngoi ran hlom la hian chalbur chuan ron mel kol le in nang ni ho hi me chi ang leka tol tura piang in ni lo ka ti khamo kan khole tuite chuan an thli rang chewa nangma nia ne na mel bak mu an tum love hei poi ral po kan laka an ronin barlu donin alangta a poi mi te hilu sei mi te ang maya nam hoi sen le pasal tha po nga nam an ni e mol bo kho hovin thukat an vok pui poi pasal tha pali te ming hi kalo she to thina an ni mai ba ka ku denga khu khoi khowal upa te ma hian an tluk ngai lo khoparo rum ani awangin alaka hian in lu in lo tur ani lo a han ti chang ta faka rol thar pathum te chuan an ho tu pa thu la chu an zom thale ti te athu sei chu an chakna pakhat ani ti te chu an buk ngat dana chuan alang chiang hlea tuna hian an ral nor to azong haw tak ber la an tong bo to nge don nia hriat na nen katiame kapa keini unaw hian kan pa te ming hi kan ti hliau ngai ho lovang tin an jinga upa berral to na chuan mui phunin aron chang ta sapa hemi nu hian chaklama an ral ve mek mol bo kho te in kulna lai lan chin jok na chuan an han tol chole a helai an han lu chho nu hian helai lui kam chho hi thui fe chu an thlir theita ani ral bo alohun lo awangin luse pasal tha pali te chu an la tompil diaka heti la hian mol bo wal upa rum ul mai ku denga point an buk lung mun chu akal hol pep reng maya ku denga hian ahun be sei hi athlenge yang ti hi ain nga na ania tuna hian helai ange hian an poi thulak puite hian ron fin phot se ti hi alo om chan hi ani hemi hnulama hi zong poi pasal tha pali te le an koi te nen hian khothlang lama an liam anga chuta chuan khodang hoi to lovin an bitum mek khiang tlang khu nge chu an pan vek turani e ti te chu athu de kildan kha alani renga he athu re hi poi pasal tha pali te hna po khan alam kal te kha ashil tir ngal diam towa ma se helaya koiral emo an tok ta zau hian angai tu na hi ala buai ve le thunga ma se hengral te po hi poi pasal tha te nen nge hian lo eplet ala du fana e wang hian an buk mun po son talovin tiang hian amma aya in ven khau tumin roman na asiam ta ani ku denga chuan anaw te ho chu han thlek kol vuta elaya an buk hi lunglian tak tamna mun lir lui pui dung tlona lungpui bo thluna kara ro po arem lai ber ania azan masalama ral kut an to wang khan ku denga hi ain seru central to maya ma se helai hi chu san mai lovin zan le azong poi pasal tha te nen an hriat lo ral ho te hi lo norlet atum thlata hei wang hian anaw te ho phekul su reng hi athlek le vut thina an ni ho hian an thian liam tur te chu buk lai lama ngor zeta en kolin
an suale huna ma ni theva an kal thei ngei nan an enkol ngor hlea ma se an zinga mi pathum vel te hi chu an kal zui hlei thei don lo ti hi ku denga hi an ashetlat towa heng mi te hi angai to viau hnuwa thu pakhat titluin amirin zur som te hna chuan ting hian hrilin an ni mi pathum te hi zong an thapuila chu tilu a khau vani ngai su khai an hliam te hi naktipa mani ke a kal theilo khopa an lapun ful ta zel ani zongin nangnin luya khuan himhlum tamai ula a tha ange ati mi maya he athuru khi midangte eroin an hriat pui lem lova valupa ku denga hi panundam tak ani lem lo awangin an kalkonga in puaka in zone boy hi adu lo ani ku denga chuan anaute zanri rel mek to chu a en kol le dun towa he mini taya hi chuan a be sei poi pasal tha te po hi an ron thlen man nge aringa a be sei angein zanri an la bol mek lai chuan poi pasal tha rul te chu an ron thleng tangeya an ni hi pasal tha pali te nen an vain mi som an ron nia pasal tha pali ten an ron roi mi paruk te hi palian tak le kumlama po lana panglam ve vek an nia an ni hi heng pasal tha pali ten daido pasal tha ni ngei tura an roi shat mek te an ning he ngeya heti an ron fin lai hi an ku denga lom lu tuk hi anui ke hui rengmaya an ni la an zinga lu sei pasal tha ngei poi mak pa ani ta ka wanga poi rama in beng bel zui ta ral koi alo tel ve bok nen an thu hi arual ti pi lam ani hot to mai ral koi chu an ku denga chu a han mel runa abula hian poi pasal tha khau pui mai pathum cheu khera le lai tu matela an han hi duk dum tluk mai dai duk khopin an lo then ve thu mai boka an ni ho hian ral pui an phiar ngor nga hlea ku denga hian azan masalama an thil ton vel hi asoina sa hlea heng chanchin an hriat china hian poi pasal tha pathum le ral koi te hi an sa phet hlea abikin ral koi phei chu ein ro sana sain mani mel mai polan du lova chet lak ching te hi zong an fin kherak na hian alahum zo lo thu ai nga ye ngoi tak ro khai an mel mai nge chu kalali sak anga an mani vun nge chu kalasin tir don ani ainga po suni se anni ral hote chu zan in kan han ngai chang anga kan du anga kan nan fu tak lawale kan tum lama chuan kan liam thlamai aniang chu khoi hmuna po hian vakro laya mi nei sa i ta kho sapol hi om ngai ania heti nga mi om thadu lo tu kho emoa om tamai mai thin te hi zong tu lal ma in kawi ka ar an tingai lo ve tin chal burate ho chu tu khuwa ma ni lem lova vakro laya achu min ta dera hi thil ti om takpo ani veriawa chal burale akoi te hi ku denga le anaw te hian an hmu thei miau lo awangin tu te mo vakro lain an nei eng emote hi ron chu tumin an ron pong nor nin an hri ani poi pasal tha pathum te le ral koi te chuan ku denga chu an thlamon hne hlea an ni pali hi khochaka an lo che sang thei le mai bok nen chal bur ngei po hian chakho pasal tha pali te ming hi alo hre thoi to renga an ni lam la kho thlang lam pasal tha an nia boina san nei talem lo chu in ton ngot thu om ta si lo chak top le thlang lama pasal tha ming lian takte hi an na in tong ei lo renga ma se mak ang reng de main tiang hian tun hun hian an ni hi a hroi khom ani tabera an boina an ni chak to pasal tha te la in an ring an ron rol lui ta ka wangin anin ton na hun tur chu aron in her chuak ta reng maya ma se hi chal bur hian poi ati mel lua lem lova poi mi te hi ama lo ti du da tu an lo ni kum khuwa thin bok nen atum ni nan chal bur hian poi pasal tha te lu shum hi hleple takang mo valupa ku denga te poi pasal tha rol le an koi ten zanri an han ei me zong an thom po athalea an vai hian mi za chuang an ni le to awangin lo om po an lo om thup hle renga an zinga poi pasal tha kho pali om ve te la hi an palian dum nul vek maya an chi pa po shum zel ading ho mai te hian lo om na tak asim san pa hle renga ral koi lein poi mi te mi zile anin chei dan nge azui fai veka ani hi amel renga po pazai dam takle zangai na thula kai ching tak ani lem lo ti hi alang rang maya
tuna la tiang hian ku deng atenen an hanin kopdon ania poi pasal tha pathum tela an vun hang mok muk mai awang rongot po hian hu hang an nga sa tlat renga chutia zanri an han kil khamnu te chuan mei pui chepin an buk lungmun bok thlo kar zawla ya chuan an thubial lui maya hemi zan hian amma zana ral ron che te kha an ngai chang pa bok nen an vai mai hian an kho hoi po azaw hlom lea ma se thimhlim ata hi an buk veng hian mi somthum vel te chu buk pon lam lungpui kara te hian an tap kual thuak thuaka an ni ral veng te hian mei cher po chilovin lui kam mong le mar lam te ko chak lam le chim lam te chu mai nei lovin an thlir kual ngat renga an ni ba ka hian kho thlir tur mi pali lai an la in da cheu boka an ni pali hian ral veng te hi kan kualin lungpui lian deuh chunga te chuan khua an chuan zak reng boka heti la hian midang zong tela an buk shula an tei tho renga alaya mei pui ain an hotu panga te hian ral pui an phiar ani ku denga chuan angai dan dik tak te ron soin hei le ke ni nge hi ain kop tura khunu ruat po kan ni hial o mekati khiang tlang lal sang le hi pasal tha khau zet mai ani nge ya ani hian kai zaveng tu pani anein chung pasal tha pani te chu param vasal pui le tlangwal tha pui tan pena thei chinin an khop chuak vek mai e an lo ti thin renga maro chu ke ni tan la ho em min han ter phatur hi zongin an ni hi an duap nge yang ti hi karinga an jinga hian po nam te laka hel kum kho thin chal burange kha awma wangin ani chu tha nge tur ani e khol kamla ka tanga kalo hria danin an lalpa sang le hian chikeu chu ram vasal tak anaye antia chal burala chuan a chikeu chu le a faming kau chu a cher ve viau ani om khamo an pasal tha pakhat ral thanga lain a fapa chu a hruai hle ome ti ania an ni rol tharte te hi zong nok thama ruat talo maila kan walu pale a koi te laka an chen dan khan kamit atimim taria wa khata an khosak dan pau zeta wang khan an lu chu kan hla thiang bi kho lawang aron tita a ku denga thu sei hian omzi anei hle maya abikin khiang tlang kho pasal thaming la alam tel vek awang hian atum hi a khau tok ti po a hriat hle a hemi pi lama la rol thar pathum te hi an hming hre fak lo ma se a chin chi bi kriau an ni zia tela asoi maya an ni rol thar pathum te hi an kumphu lova an che ta ka wang khan an huai sen na le an ro rum na hian khual tual akai ngei don ti po hi ku denga veiruk ber hi ani tlat towa hei nge hi an tran chan tura an hmang tarenga heng rol thar pathum te hi mi ruang anin chu na le an boina khan anin rol thuk le awangin ku denga hi an tha nge hi adu ringot to mai ani pasal tharum razet zet panga te ti chu an tuitlang hlea poi pasal tha te hian zupeng an ron pai nual bok nen ku denga phei chu a rui nu to phet hle a heti lai hian ring zetin poi pasal tha hau su kale lai tu matela an nui khek or renga heti an nui kar laka hian room zeta meng chungin an hriat lo ral ho te chu van lam hoin an vo ngul reng boka heti an vo la hian an thalngul lian pui te chu van lam hoya tinin an kap zok reng boka heti anin hot thin rim chho zel lai hian zupeng te chu khabeliam zoi khopin an khiat khul reng boka ma se heti an roi lungpuam anin ro sakna satle la hian ko chaklam epatang chuan thalfang sei zet mai hi aron thlok zio phei ta zoka he thalfang hian an ral veng pakhat chu a ora aron thil ta chat maya he pa hi atlu thum dop ti ba chu trio vutatlu ani bok nen thomdang nei lovin ain leng zui ar maya he min hu hian pasal thalo om pali te thalfang hi chim ep takatang chuan aron thlok chuak le ta a he thalfang pani na po hian ral veng pakhat lungpui kara awak lu tur lai tak chu athin kuara aron thil chata ma se he pa hian bokwa ka tolin a thian te chu a kau man tatlat maya chu vele phung vel chu nep te ti zong an nei zo ani tabera an ho tu panga te an buk laia nuam tola por huar reng te po chu an chan chin chu an hril ta thuaya ma se heti an han plan khom nu hian ral hute thom le an mel hi an muzui talo top maya thalron kalna lamla an tan hriat chi ani tolo awangin ngopui kara
lui kam le ngo pui in nek na lai thim chho rui chu lu chil chu an rot tanual hloma ma se pasal trafing tak tak panga te hian an zu pui rui te chu chet boinan an man lo nan an in thing har thuaya heta an han fim deuh hnu hian mei pui mol kha thai rem ta jok to ukhai kan bu kiltina hian tran mun siam thui ulangin an niral ho te hi an ron nei hun nga an nga ye tin ku denga chu a au trial ta ruaya ma se a au zo chau tia hian thim jinga ral veng ho te din na shula lung huna te chuan tum thum lai hi a in zone zatin mui thla nge ni mishing ti po mu man lo khoparangin an ron zuang liam ta thuak maya heng thil engemo an ron zuan liam rual hian ral veng te zinga pathum lai chu an mani ordomin an thing khur ngal chor maya heta meu hi zong an chan chin hi an bula ron tlan chuak mi pathum te chuan au chungin an ho tu te chu an han hrila ma se poi pasal tha pali le ku deng ate an ron thlen ve meu chuan heng ral veng pathum te po hi an thi chiang to hle ani chalbura chuan ral ho bu zuk thong thu ka zuk lan thla ekei te kol hruai pathum te chu alo nga krana an ni hian an thaza chu an hub bet zo tangang lo bok nen an ho tu pa hne na hian ral veng ron lor masa te lo zuk that tura an dil na chu chalbura hian a phal sakta kha ania khatia a phalna thu a hril rual khan an ni ke te kol pathum te hi an liam nga thuka heta an zuk liam thla hian ral veng te lo mu man lo khoparang hian mui thla huai chet taka chein an ral veng pathum te chim eplama ron lor mek te chu an zuk thuai zel ta hlom kha ania heta an zuk liam hi chalbura hian alo nga ran renga ma se an ni unaw thum hi rei nga ngai lovin an milulak chem vela thisen le ti sathem te kai be deuh ten tun chungin an ron thleng chu ani le tamaya chalbura hian an ni an ron thlen ruala thisen rim thang khak hi an nar fing zat mang hian alo hrenga chata heta meu hi zong an ni pathum an liam ma azuka hlum tak ral veng pani te an builai chu thim zinga tang chuan an thlir le taria heti an la bi ran hlom lai hian ral ho te hi an la rak na samaya ma se an fin kherek nge ni tuma ral venga an ron lor ta ho lo maya an buk laya an mei pui chetela an thai mit le vek towa tuna hian a lingwam sen deuh ham bak chu an zuk mu hlei thei to bik hlek lo maya ma se khotlang lama thlafang la liam chi alo awang hian chalbura te pa faza hian chetlak an la tum hlea ma se ral pui an re lai hian ral ho te hi thok le khata an re ta duak maya heti an re zui mi ala hian thlala chu a liam ruai ani towa heti an khosak dan an thlak tak dai awang hian chalbura hian fim khur zual anga ye tin a keite kol hruai pali te chu thupoimo zet mai a hril zui ta ani chalbura zong mishing ngai tona chakmi a che dan la ahun azira shemi afin dan em la abitum te tana milo ani zia pholang zi thei khopat thlok tha ani meu maya hei hian tuna anin dona huna po hian achung chuan na a pholang chiang le hlea molbo pasal tha te ro nidanga alo nor thin te ain an khau riawa anni hi an valu pa palien pui maile makhopa fing ku denga hona noya hian an khosak dan aram huai riau mai hian a hriat thei hiala tuna la poi rul an ron lan ata an ron por zual hle tura chalbura hian angai te nen an bo ta mi maya heti an re duk la hian chalbura point fim khur angai zia asoi sap renga rol thar pathum te hi an chet ran le an hoi sen na te an kumphu lova an ril ru khau na le an chakna te hi chuan tham zong ani ngeya ma se chalbura hian afa te hi adu angzanin an la fing tok lo ti hi a hmu dan ani chalbura chuan khothlang lama thlafang liam to awanga khothim tazet chu fim khur atruna ayani ti an soilea chuta athalngul sei zai mai lekwa chungchuan ral hote buk lam chu a hantin le wanga ma se ebe sei huna adu ang azuk mule ta ho lova ral hote hi an ron wak chuak emo an buk vel hian an ron in lan abe sei viawa ma se afate pathum po hian zuka mai tur an muzui lo ti hi an khosak dana a mureng maya he wang hian an vai chuan mun khata a han ko khoma kan ral ve te hi an khosak lak dan a fingriu ka ti tak khamo thlafang la khothlanga atol pil ani towa
he hun takhi in ral bo nan chuan hun thlan na om berzong ani e noilama khuan muang changin sukta ilangin thom nei ei lovin chimlama tangin an buk khu izuk bi fia teang u an ral veng te chu thom chu lova khoya kan tile anga atam thei ang ber kan phil bo lo zongin poimi an ruai tabok nen anni ho hi nortlom an har tral ta ome a han ti sapa an ho tu pa thu pek ang chuan an han suka heti an suklai hian lui kam tui chim chin vela te chuan chimbuk nar tum thom po arile dat to ma se an buk an zuk nei hle to a po chuan thom emo an phekual lai emo te chu an zuk mu chuang hlek lova heta me hi zong chal bur hian angai tu na hi amang na sa takher mai chal bur zuang thuak chuan ral ho te buk chu azuang lut chu ani tamaya ani azuan lu rol hian rol thar pathum te po rang takin an thal koi chungin an ron zuang lut ve chu ani tamaya ma se heti an buk tual taka mei pui an che na hlui nge ya nge pon lam hoi thewa kun ngal chunga an din kun da la hian tuma hi an lam mu chuang hlek lo maya heta china hi chuan chal bur chuan ngai dan fum fe tak anei zui ta a chuta afa te chu rang takin aron en kola an buk chung hi hual zau zongin dap to khai elaya hian kan lanang talo cheu ani zongin an tlak na tur om ang chu ka she thei nge turani a han ti ta sapa chu vele ake te kol roi pathum te chu an han che ngal vata anni hian ral ho te buk hi chak takin an dap chuk ngal veka ma se heti khopa uluka an ve chumpo hian tuma an muzui ta chuang lova ei wang hian an ho tu pain alo nga na lai bukri lai a chuan an ron tol lut le ta diala heti an ron lu vele nu hian chal bur hian chik zatin angai tuna an mang le wanga reilewa chal bur chu aron dak chuak le thuta chuta afa te chu thimjinga chuan nai zeta ron bi kolin hei bak ral ho te chet lak dan fing hi kalatong ngai ho lovekati anni ho hian an buk hi an tol liam san nge ya tuna hian kan khongai nat ber khiang tlang khan po tumin an tlan to ani ati ta sak maya chuta me zong rol thar pathum te thinrim lutuk chu an meng sen ngal ram maya anni unaw thum hi zong chung te ngai to na nei mi abikin an khonu naw te tana an nun na hlan ral thak du mi nge chal burate alpa sang le le ra thang ateril ru ang chi pumi an ni awang hian an sa phet phet lea he an mi zein thlak dang lam ngal zathi chal burala in amureng maya heti afate han chau phok zual sat nu hian chak zetin luimong lama an mong phe po mung man lo khopa chakin an liam thlata ani soifo tongin ral ho te shoi tu an valu pa ku denga hi afin dan a RTL fin hiale tia chal burome point amu dan a soi hiala tuntruma an han nor lai po hian chal bur hi afim khur hle renga tuna la tiang hian atum ni nan ku denga hian abum le taklat maya ama sazo ka abum na thangkha apo phelnal hle lain atum ni na hian chal bur le akoi te hian ku denga bum na hi pot phel le thei takang mo ku denga hian chal bur te pa faza hi tu tenge anni ti ero ashelova heti chung hian anni ho hi tha mang vek hi atum hlea ma se he aril ru anglo deuh hian tuna tiang hian an tlan san tlat maya hei ero ku denga hian tollen atum wang ani reng lo ku denga hian an ma ni ron khoi boi reng tu le anaw te jinga tam fe mai ron that tu te hi liam san phota lo le chan hi atuma ma se khan tra amamo awangin he mizan hian thla atlak nuwa luipui daidul hi an panta a daidul hi an buk lungpui mun phen chia hian a thlat maya helai takhi ku denga hian a hri renga wangin helai daidul hi a ho tele a poi roi te hi a zo pui tarenga daidul atang hian ra le lam an kai thuaya chuta tang chuan khotlang lama lui kama zel lui mong lam hoi hian an kalta a heti an lu pil nu hian anaw tele poi pasal tha pali te hna hian ral ho te lo le chan na mun tur hi mel tha turin acha veka ma se an duang mun an la mu mai lo awangin an la lu drill le ta zela ma se he atum dan hi chal shum hle pa hian aman phariau to a he wang hian an ral le lama tang hian an thom emo
an mani emo muhman tum hian luimong lam hi an zo vele tangeya ma se ku denga te ho buk atanga ral hladeu tak an zuk thlen to hian thil dang lam an zuk muhman talo hlo maya ewang hian an zuk thlen china chalbur chu a han ding chata chuta afa te ho thinrim man mo to boxi chu a han hle kola rang taka kan let le anga ye heng lai hi zong tuizang kho atama khan chaka khan daidul awma wangin chulaya chuan kan dai kai anga ye a han tile ta sapa heti an plan let le nu hian chal leril ruman mo lutuk chuan apa chu a han nai sata heti daidul lampan that le ngai lo hian atira khan daidul a hian min tlak pui mai lo nia tin a han sal ve hi ala chu vele chal bur chuan a fapa chu rum zet main thimjinga chuan a han mel shraka ka soi ang hian ti mai ro khai chal hlei kha luimong lam kha ral le lam atang son an pan awangin kan vasai phak nge na tur hmuna kan plan masata ani khamo ati ta sap maya heti a han chan let na hian chal hlei hi azak ta em maya aparil roofing chung chuang zet hi atan zong nialmi ani lo zia zong heti hian a hre chiang takal kal hle ani chalbur le apoi te chuan daidul chu an dai kai chu ani tamaya heti ral le lam an kai pheilai hian khowar hnai lam to po abo ruak ain thlak mek to a chalbur chuan lui kam le lam chu khothlang lama atin zon nga chata ma se he mi zan hian an be sei angin ral ho te hi an zuk nang phatamai lova khu aron var nu chuan mol rem lo zeta thim duru khup khupanga pui cha kara an han chola helayan chol na mun mol sir tlak lam heta hian ral ho te nu ma po an hmul sam ngal maya ma se zan lama ta to chumu mal ei to lo an nia he wang hian man mo in tuk thuan chu jing taka bolin merim cholo thei ang berin ei in an han rel ta a an pei vele hun nga khotlai lovin an han bar sok soka chu an bar lai hian ni po alaron chuak lova chuta an han bar zova heti anin shai pur nual nu hian ral ho te nu chu an chui zui le tangat ngata ma se ni aron lam nuwa po an tlak na lai ngo pui cha zeta wang hian an kal na lai khoi lai po hi athim duk rui vek maya chu mai ba ka khothlang lam zel tuna nu ma an mu na te hi acheng chein kham le kor duk pui pui te luite luan liam na leng kir sang tak tak te alo tam tel maya heti chung hian an ni pa faza mishing kol zet le lo tak te hi chol mai mi an ni to lova an vai hian an khuwa khiang tlang lam an ngai to em awangin chalbur hian din hlek emo po adu to lo ani nawrol chafa khun om vela an tlak lu le na kor thim thlarui mai marlam hoya pik thlarui chu an han lu khunga e kor hi mautlon piljak zakkopa athu baka abang ton hi piel tlep in chong chho zui mai hi ania kor chu tela chu no nok cha takin akhu veka heng nol te hi malchen don an dai thein dumin alapol diak ta vek le ngala ma se pasal sha pali te hian an kallai hi tun an dal tur ani lo ti ngot hi an ngai tu towa helai kora nge hian nu ma alu miu awangin ral ho te hi la an tum lo zia po alang reng maya e kor hi thui zet mai an han zoa hetia koi tam fe mai an zo nu hian kor chu amma aya oi pial vut kopin tlak lama alo koi le ta a helai an zuk nei to lai hian kor dung po hi alo eng deuh ruai to a ma se mun eng deuh lai an zuk lu ma chuan chal hle bek thoi thi thot khop chuan thalfang aron thlok ta a chu vele chalbur chuan duma khan bok niam ru khai ti le kor chu dum cha zeta bo pil chu han rola heti an bo lu zau lai hian afa te po rang takin dum kara hian an bok pil ngal veka chuti an bo pil lai chuan ku denga naw te zinga pathum chuan kor chu an ron zo le tangeya anni pathum hi an hnunga mi pahni in an ron zui mek boka hetia thuang nia an ron tol chho mek lai hian chalbur le akoi te ro dum kara to cham lek to kopin an la bok pil thena an hnung zang te hi chu alang thei chungin dumin abol dum vek baka korthim lai te hi an la pel lo awangin ral ho te hian an ron mu thei hlek lova reilewa anni panga chu in do ton thap chungin an ron hnai chho ta hlea
heti la hian dum an dai zonga an ke an phoi rile chuap thin thom awang hian mi huai sen pali te hian an ni hi an ron hnai chin an lo te khiau mai pasal thatam takin anachang an riat mi alo turin pasal tha pali te hian an ma ni ron ve tu te ron thlen chin hi an dum dai ri atang hian an lo te thiam tlat maya anachang hretaka heti an dum dai thom an lo te zel awang hian pasal thafing chung chuang an ni zial alang reng to a hei takhi an ho tu pa chal burala in afat dang lamji a hriat na ani fo renga tuntruma an ral an beina hian tiang hian arin phak bakin an lo che fing fo to renga reilewa ral hute chuan an bo pilna atanga mau tlon potling thamang lo khopa hnai an ron thleng tangeya hei hi an chir dai thoma an lo ngai chang lo khiau bok nen an du na mun chi an ron thlen ruala an ni mi kol rual pali an han ding chuak thut mai hi zong ral hote tan hian in rin na man chi zia chang ani talo chal burale akei te kol ruai pathum te ron ding chuak thut chuan an thalngul an ron koi ngal veka heti an thalngul an koi rual hian na tak main an thalfang te chu an thla ziau ngal thot maya heti an thal hrui vela chirkai per chuai khopana a an thalfang an ron ka chu la hian ral panga te zinga pali te hi an orte an pum te domin an kun ngal ngoi veka an zinga pakhat ero nunglama aw ruai chungin atol le tangala mase korduk thim em chung dum cha takkara ani awang hian hepa hian dum hi apal chaklo hlea he wang hian thui po atlan main milo pali te hian arolin an thal fang pani na tur chu arolin anon kap chuak zui le ta thota heta meu hi zong he pa hi thal fang pali te hian chiang lutuk tak main ava fu fai veka he thal fang pali te a han don rol hian ani po hi thisen nam sok chungin a thlen chin du ma chuan atluri ngal thlop maya heti la hian an ka masak pali te zinga pakhat la dum kara wak ram chung chuan thok alo la ka ma se chal hle tol phei zo chuan chu pa chu dum hnoi lama chuan arap pil tamia maya he mi nu hian phim khurzokin kormong lama hian an han tol thlea ma se heti an tol thlak le la hian tuma an juk mu tak lo awangin chal bura chuan rilru asiam fel theita ani ku denga hian anaw panga te hi anni hian an nge yang ti hrin helai a hian alo chan tir ta phota heti anni panga akoi te zinga po afing zul le chet la thiam rual alo chan tir nu hian anni ho hian phutlang lam zel an panta a heti an kal zel lai hian anaw te panga hian ral ho te chu an lo dan zo lo thula tin chan khan tur amel le na sa hlea ma se aduang mun a mu le mai lo awangin chak takin an kal ta zel nin chal bur hian a hria hei hi ati chiang turin an nu ma te hi an thup to riawa korkam lo eng deuh rui lai an han kai nu hian an nu ma hi a chiang to mang lo renga ma se heng athang kam te hi chal bur le akoi te hian athang khatna zong tiang hian an juk su sak le tangeya ku deng fin ero an tan che chul theina atam tu don ti hi chal bur ngai dan nget tak ani to ani korduk zet an chu san atangin tuibur muam da ni lai a han liam le a heti lai hian ni la atlak don to wangin an nu chui na lai vel hi athim ta hlea heti chung hian chal bur hian jinglama cho an bar to alom mo ti ngai dan nein zan ani emo chun kan kai ani emo ral ho te hi kan zui ta rengang atingel ngel maya chal bur hian ku denga thil ti dan lo tak te awang hian an khuwa khiang tlang hi angai tu zual ve le to a tuna la englai point an lo le chan le theireng ti la a reng bok nen korthu ku zeta lo chang tu te la kha che thanga chela chuan an nu makal dana an ni panga hian ol sam te a ku denga te hi an juk po le theinan ku denga le akoi te hi an kal koi le zau thina heti an kal koi zau thin lai hian reilo te chu an cholin an naw te panga hi an lo ngai chang le thin tila an nu ma alang renga ku denga zong pasal thanaran te chuan ep tangat chela chuan ol sam takin an hne don lo zia te an mani ep tu pasal tha te chu an tlungei don ti te chu chal bur hian a mu chiang to em maya heng angai tu na fing tak awang hian afa te la thupoi mo zet a hril sap renga
hetia thu poimo ashil reng reng hian ku deng hi minamai anilo tile afin zia hi chelzel lo sela chuan an thi nual arin to thu te asoi le zo thin boka heti rol hian huai sen na le phim khurna hi akal kop chung chuan sapui ani emo eng angara lo emo po ma chon ma se an din chanjok fo tur thu te asoi jing hle boka anni nge hi an khongai nat ber khiang tlang kho chan chuak tu tur anni thu po ashil jing via vani zanthim zet noya an kalmek nango puidur takin khua ati thim zual hle awang chuan pasal tha pali te mek po in an mit afim hle chungin kalchak theilo chang an nga ve hle a ma se an ril ru an khu an ngai to na chuan anor thin rim hle to wangin tuma hi ha ang point an lang to ho lova tuibur muam da thum vel tura rei an han kal le nu chuan mol terem angreng zeta an han kaya helai hi chu mundang zong ain ngopui bom hling sei pui pui te ramshui lian tak tak le thingtuai na buk nok tak takin alobom kha veka wangin kal an har sat velek lek to a ma se an ho tu pa chal shum hlepa berin a fui le sap sap thin na chuan rol thar pathum te chu chakna thar apek bel zela hei wang hian helai mul te hi pel thuaya marloi lama lu thlak thuai chu an tum ta a ma se chu mol an han pel don chi tia mol le korte in nek na lai an han lu chi tia chuan thingtuai fei zum zet mai hi mun thuma tangin aronin kho lu tapot pot maya hei me uzong an thi pha teu talutuk bok nen khai ku deng karin phak bakin ifinge kati reng khamo ti in chal burame po atluve khat maya ma se pasal tha a englai po ke te kol ang maya in ring reng anni pali hi nungzang mar uta kal ngai anni lo hlea ral an ve na reng kunda maya kal deuh ngat thin mi an thal fang tela ko wa atin chunga kal fo anni na hian a chan ta hlo maya heti ni lovin ding mar uta kal zong ninga chela chuan chal burange hian pil rala atuk jing tuk thuan hi chu azuk kil nge yang le ani chal bur ang tho hian ngur hle le ral to na te po an hnung zanga thingtuai feiban puam tiat lai lian le lamni lai sei hian a thoi pil phei thota anni pani phei hi chu an vun pui a chat lek tamaya heta me phei hi chuan ke te kol pathum te hian ku deng ming lam me chuan ku deng ma chon fal na tu ni chu anin chu tarep maya ku deng hi afin kherek na an thi pha lek ta fo hian an ma ni a ku deng huat na hi atu met zual ta hlea reilawa mol te ra le lam hi an vakai lui ngata heta tang hian zan ron rei cholam towa marlama an lut thlale ta wanga ma se kol aron en thleng roka an han sui le po chuan buina hran an to lo ba ka an ma ni tak an juk nang fu le ta chuang ho lova hei wang hian an khuang nge ya anin tok to mai don emo tin ral to na chuan ngil taka kala an kholam pan arot ta hiala ma se chal bura chuan zoi sapin a fapa chu aron hnial le a keini min bum na turba khi ku deng hian alangai tu ho love hei anu manut sia dana la atum dan alang te kela keini hi min then fan masak ma zong kan kho hi akai ngam chei leilonge aron tileta a heta asoi ang tak hian an nu ma te hi akol koina sale ta hlea hei hian ku deng hian thang alo kam nan ba ka khan lo le chan le hi alatum fan ti hi atilang chiang klat ani